Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 24 hk'awꞈ February ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8. Oˇ htaˇ G'uiˬsha chi k'oˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai pui tuˬ le. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai pui laˇ-oˆ tehꞈ awˬ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw awˇ caˆ ceh daꞈ kuiˬ awˬ jaˇ lo g'aˇ jehˇ kuiˬ shaˉ laˇ ehˉ teˇ maˬ te teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw toˇ paˍ yiˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ ca chiˆ htaˇ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, shaˉ laˇ ehˉ chi awˬ hk'aw lo jehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o, shaˉ laˇ chi hk'aw zaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ca haˇ k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇ hpe lo awˬ hkawˇ kaˇ ve chi, hpehˇ ceh laˇ ve yoˬ mehˍ, ngaˬ baˬ ceh laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hkawˇ naˍ maˇ shiˍ leh, a shu kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ haˇ ve maˇ te ceˇ. Shaˉ laˇ chi ve awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ taˇ vaˇ ceh jehˇ ve, taˇ vaˇ ceh zuhꞈ ve teˇ g'aˇ k'o mvuhˇ hpeuꞈ la k'o tawˆ k'ai ve mvuhˇ hpeuꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ haˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ chaw teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ chaw laˬ leh awˬ hk'aw leh, k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ oˇ kaˬ lo g'a haˇ ve sheˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'a haˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la leh awˬ hkawˇ tawˆ la ve, hpehˇ ceh laˇ ve yoˬ mehˍ, baˬ ceh laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hkawˇ naˍ dawˇ ve, vuiˇ suhˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kawˆ leh maˇ haˆ ve, maˇ haˆ haˆ leh hpaw-e ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ hkawˇ chi ve g'a kaˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hkawˇ naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, hpehˇ ceh a neˬ, baˬ ceh a neˬ, nawˬ hpehˇ ceh gaˇ k'o hpehˇ ceh a, baˬ ceh gaˇ k'o baˬ ceh a tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, le, keu ngaˬ awˬ htiˆ teˇ htiˆ baˬ ceh laˇ ve ceˇ. Ca yawˇ aˬ htoꞈ ma naˍ dawˇ leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh awˬ htiˆ oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ a nyi htaˇ, awˬ hk'aw shi diˬ, hpu diˬ, shi hteh hpu hteh teˇ hpaˍ keu teh taˍ ve law. Hk'e te yawˇ lehˬ oˇ ve htaꞈ vawˆ chiˇ veu leh, yawˇ awˬ venˇ hk'aw lo k'ai leh kanˉ te tuˬ dawˇ taˍ kaꞈ a shu chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ k'o, kawˆ ve le. Maˇ hpuˇ jaw maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ awˬ mawˬ k'o maˇ te haˆ ve, maˇ te jaw ve awˬ ceuˬ k'o maˇ te haˆ ve, maˇ hpehꞈ la jaw meuˬ ve awˬ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh, leˬ hpehꞈ laˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ k'ai la naˍ dawˇ ve, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ k'o maˇ heˆ hehˉ dawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Hk'e dawˇ laˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ haˆ ve, oˇ ve htaꞈ te haˆ ve, oˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ haˆ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma k'ai le k'o hpaw-e ve, maˇ tawˍ daꞈ, maˇ hkanˍ yuˬ, maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ shonˇ k'ai ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'a mawˬ ve, k'o yawˇ awˬ to k'awꞈ nyi htaˇ yawˇ awˬ to venˇbaˆ uiˍ jaˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hte aˬ miˍ tuˉ taˇ kuiˬ k'oˆ ve shiˉ g'uiˬ teˇ maˬ yuˬ leh yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ dawꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ kaꞈ daꞈ kehˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve g'a k'awꞈ hkanˍ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai pui tuˬ le tehꞈ k'oˆ laˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ k'ai pui laˇ-oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ htaꞈ tcuh piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ nawˬ hui maˇ kaˇ, nawˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ce g'a hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo chehˇ taˍ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ la tuˬ ve, g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ lehˬ G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ teˇ hk'awˇ g'a k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui k'ai leh k'oˆ k'o shu na tuˬ laˇ, maˇ na tuˬ ve laˇ, oˉ k'oˍ heh jaˇ tuˬ ve laˇ. Iˉsaˍyaˆ chi ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi chehˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ bon hkawˇ maˍ cawˇ ve awˬ yanˇ laˇ, taꞈ iˉ chehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ laˇ, maˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha tcuh laˇ ve k'o, chaw yaˇ na maˇ na kaꞈ le, chaw yaˇ geh G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ k'o k'ai tuˬ yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ co-e k'o kanˉ teˇ maˬ te k'oˆ laˇ k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ k'o ngaˬ ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ ve le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ ve le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve le, ngaˬ awˬ pon htoꞈ ma cawˬ tuˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Ngaˬ ha pa hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ le. Ngaˬ teˇ hk'awꞈ k'o hk'aˬ ma g'a tuˬ ve le. Ngaˬ ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˍ g'a tuˬ laˇ, ngaˬ chehˇ tuˬ ve yehˬ cawˬ tuˬ laˇ, ngaˬ te caˇ tuˬ ve miˬguiˬ cawˬ tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve laˇ. Ngaˬ hui ngaˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, oˇ G'uiˬsha te tcuh laˇ tuˬ ve kanˉ maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ nyi Iˉsaˍyaˆ leh ngaˬ hui peu daꞈ chehˇ ve kaꞈ chi ve yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ teˇ maˬ te k'o, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ, hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la tuˬ ve paw la sha, chi ve ceh dawˇ nyi ve. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ oˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ laˇ maˇ hpehꞈ tuˬ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ. Iˉsaˍyaˆ lehˬ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ-oˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'e le. Tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ hk'a lawꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Yaꞈ G'uiˬsha te ve kanˉ awˬ kuˬ ve yoˬ, tcuh ve yoˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hk'a dehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi hk'e le February teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ tanˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˬ ve, yaꞈ nyi k'o 196 nyi, 196 maˬ bon hkawˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve tawˆ la ve awˬ yanˇ chi awˬ, Covid 19 hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ g'a k'ai, bon maˇ g'a lawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ pon, online awˬ hk'aw lo, Zoom awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shinˉ nyi shinˉ nyi bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Teˇ nyi le le bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ to cuˇ yiˍ maˇ lawꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, te maˇ g'a, te maˇ hpehꞈ taˍ. Te-a leh aˬ moˍ teˇ taw nehˉ te leh jehˇ k'o, shu k'oˆ guiˇ la ve, g'uiˬ guiˇ la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ bon teˇ nyi pon teˇ nyi bon hkawˇ maˍ ve a shu na tuˬ ve le. Hpehˇ tawˆ-e ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Facebook awˬ hk'oˆ, YouTube awˬ hk'oˆ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'aw hpehˇ peuˬ ve pa taw, mvuhˇ haw hk'aw chi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve na ve le, aˬ htoꞈ ma ve nyi ve le. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'aˇ laˇ gaˬ k'oˆ leh, awˬ meuˍ g'aˇ awˬ meuˍ g'aˇ awˬ shehˉ g'aˇ hk'a gaˬ nyi leh, nyi paˍ cawˬ ve, comment piˇ paˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, a shu na le, bon hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ na, bon hkawˇ k'oˆ laˇ k'o, chaw mawˇ chaw shiˍ kuˬ teˇ hpaˍ mawˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ na ve. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ teˇ hkawˇ hpehˇ taˆ-e k'o, na paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, a 1000 g'aˇ, 2000 g'aˇ, 3000 g'aˇ, 4000 g'aˇ, 5000 g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Oˇ nyi paˍ maˇ caˇ maˇ maˇ law, maˇ maˇ ve pa taw ngaˬ hui te maˇ te kaꞈ chi na paˍ maˇ maˇ law chi, yaꞈ nyi k'o sehˍ liˍ maˇ hpehꞈ naˉ, sehˍ liˍ maˇ hpehꞈ law, shu maˇ ha lehˬ law, shu maˇ nyi law k'oˆ leh hpehˇ baˬ-e la ve kaꞈ a hkiˉ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Facebook awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpehˇ taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyi paˍ maˇ maˇ ve maˇ maˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ, oˇ hk'e ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'a te tuˬ ve laˇ. Chaw shiˍ maˇ piˇ te ve laˇ. Chaw yaˇ g'a kaˇ piˇ te ve laˇ. Chi hk'e te ve pa taw, a shu ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ ve le. A shu ga laˇ tuˬ ve le. Ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, na paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ te-o laˇ. Maˇ te leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Covid ve awˬ yanˇ htaˇ bon hkawˇ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ na kaꞈ chi lehˬ awˬ myaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ ha htawꞈ laˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh te laˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi k'o 196 hkawˇ hk'a gaˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a maˍ laˬ taˍ peuˬ. K'o chi hk'e te g'a ve k'oˆ ve chaw, cuˇ yiˍ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ jaw peuˬ le. Ngaˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ le. Kaˇ laˇ hkoˇ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh ve kaꞈ maˇ heˆ. K'o, ngaˬ aꞈ kehˉ shiˍ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ lehꞈ maꞈ ceh laꞈ maꞈ ceh g'a ve, degree tehꞈ k'oˆ ve bachelor g'a ve chaw maˇ heˆ le. BTh kaꞈ maˇ g'a, MD kaꞈ maˇ g'a, master kaꞈ maˇ g'a, doctor kaꞈ maˇ g'a, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Liꞈ hpu awˉ hk'awꞈ henˇ a leh Liꞈ hpu awˉ hk'awꞈ henˇ peuˬ ve k'oˆ ve laꞈ maꞈ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ceh g'a ve chaw teˇ g'aˇ, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te laˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ tcuh laˇ ve pa taw, tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ awˬ hk'a leh ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chaw laiˉ g'aˇ maˇ te gaˇ, hkeuꞈ ve, awˬ yanˇ g'a piˇ ve, chaw awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ maˇ maˇ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ dawˇ nyi k'o, chaw te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ g'a kaˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi ngaˬ hui popular, sehˍ liˍ awˬ meh bvuhˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve laˇ. chaw awˬ meunˍ g'aˇ awˬ shehˉ g'aˇ na nyi tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve laˇ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma pa tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve laˇ. Chaw teˇ meunˍ g'aˇ nawˬ nyi a, nawˬ ve bon hkawˇ a na leh nyi ma maˇ pa k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ leh g'a te laˬ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, teˇ nyi ve teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, g'a kaˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ lo peˬ la pa la chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi ngaˬ te ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha te ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi aꞈ kehˉ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le, ngaˬ te g'a ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon aˬ htoꞈ ma naꞈ laˇ tuˬ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ nyi leh, chiˇ aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn shehˆ maˬ ngaˬ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo, a yeˇ uiˍ ve lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha kuˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ te tuˬ ve kanˉ chi a shu g'a tcuh tuˬ ve le, a shu ca hto e tuˬ ve le. Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha na nyi piˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai tcuh laˇ k'oˆ ve le. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai peu laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kuˬ hkawˇ htaꞈ Iˉsaˍyaˆ hk'a dehꞈ g'a kaˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve hk'e le Iˉsaˍyaˆ hk'a dehꞈ ca k'oˆ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ chi daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, nawˬ hkuiˉ nuˆ k'ai. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo kuˬ hk'anˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ g'a kaˇ, yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve kanˉ ngaˬ te tuˬ ve, kanˉ chi htaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ cuˇ leh te tuˬ ve, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ kuˬ piˇ ve, tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ ve, Moˉseˍ hk'a dehꞈ kaˇ ve, htawˇ paˍ nawˬ paˍ hk'a dehꞈ tawˇ yaw daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ Moˉseˍ te ve yoˬ. Chi pa taw awˬ chi hk'awꞈ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ g'a ve, Moˉseˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ hk'aw lo chehˇ leh, aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ G'uiˬsha yaw piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ leh G'uiˬsha tcuh piˇ ve htaꞈ te ve, oˇ ve hk'a shuˍ Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ kaꞈ hk'a shuˍ yehˬ bon yehˬ hk'aw chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ kuˬ leh tawˇ yaw piˇ leh te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo ngaˇ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Laˇ-oˆ, ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi taˍ leh nawˬ hui htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te g'a taˍ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kuˬ laˇ ve laˇ. G'uiˬsha kuˬ hkawˇ kaˇ-aw laˇ. Kanˉ ca na te ve, kanˉ ca shaˍ maꞈ te ve bon kanˉ shiˉ kanˉ le. Ca na te ve, ca shaˍ maꞈ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon eˍ daꞈ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon mehˆ keu daꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ cawˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha kuˬ ve hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha kuˬ yuˬ a laˇ ve k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kuˬ a laˇ ve maˇ heˆ heˆ leh, ca shaˍ maꞈ te ve, ca na te ve, ca lawˬ te ve, ca eˍ daꞈ-e ve, mehˇ ca veuꞈ daꞈ leh g'a tuˬ te ve, chi ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kuˬ a ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ tcuh ve kanˉ chi htaꞈ chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ meh hteꞈ leh kuˬ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ leuˉ tcuh gaˇ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, te tuˬ ve kanˉ kaꞈ hk'a caˆ ehꞈ piˇ a ve G'uiˬsha yawˇ kuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ tcuh tuˬ ve kanˉ hk'a caˆ ehꞈ piˇ a ve. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ, Moˉseˍ g'a te tuˬ ve kanˉ chi a htoꞈ ma le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh k'ai, ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ laˇ ca k'oˆ piˇ. Oˉ k'oˍ heh ve nyi ma heh ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ anˇ tuˬ te leh te ve chaw chi teˇ hpaˍ shiˍ veu leh nawˬ heh puiˉ hk'aw lo te leh oˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a shiˍ k'ai tuˬ ve, teˇ ha pa hpaˆ le, 40 nyi hpaˆ lo gaˬ ve yaꞈ k'aw gaˬ gaˬ ve teˇ ha pa hpaˆ lehˬ, gaˬ miˬ tcuhˉ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve, 40 hk'awꞈ k'awꞈ maw ve, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ ve kanˉ chi te tuˬ ve chaw a shu ve le, Moˉseˍ ve kanˉ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ laˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ tcuhˉ hk'a gaˬ shiˍ k'ai tuˬ ve, chi ve awˬ Moˉseˍ yawˇ ve kanˉ, yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍyaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ law, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ shu hpeh k'ai tuˬ ve, awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ tuˬ awˬ pon Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha tcuh ve, yawˇ hk'a lehˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ law. G'uiˬsha te tuˬ ve Eˇliˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te te luˬ piˇ tuˬ ve, chaw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ shu ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ-e tuˬ ve awˬ lawn hk'a gaˬ kaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hk'a leh yaw piˇ leh te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ, ngaˇ ca paˍ kaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ tehꞈ, hk'a dehꞈ tcuh piˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ leuˉ tcuh gaˇ le. Bon kanˉ hpehꞈ pa taw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ, ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve, k'o ngaˬ hui association cawˬ ve, convention teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ cawˬ ve le. K'o, kanˉ teˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve awˬ teˇ ceuˬ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ leh heh puiˉ hk'aw lo shiˍ toˇ tuˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tcuh htaˇ awˬ maꞈ k'awꞈ bawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha kuˬ a leh tcuh ve, G'uiˬsha chaw chi teˇ g'aˇ kuˬ kaꞈ chi ceh tcuh, oˇ teˇ g'aˇ kuˬ kaꞈ chi ceh tcuh ve maˇ heˆ. Ca taw awˬ hoˉ naˬ k'oˆ ve chi kaꞈ le, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a laˇ k'o, chi teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ htaˇ chi hk'e te a laˇ k'o, awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ a laˇ k'o, teˇ ceuˬ k'awꞈ te laˇ ve, chi ve teˇ ceuˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ chaw htaꞈ kuˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ tcuh piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui a tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te ve awˬ yanˇ htaˇ, vaˇ tcuhˉ hk'e yoˬ awˬ tcuhˉ cawˬ ve, awˬ nyi awˬ haˉ hk'e yoˬ awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve, awˬ taw cawˬ ve, peuˬ la ve maˇ peuˬ sheˍ htaˇ, hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e G'uiˬsha lehˬ yawˇ kuˬ yuˬ leh yawˇ tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ ga piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ tcuh a ve kanˉ teˇ maˬ k'o le, yawˇ kuˬ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ tcuh a ve kanˉ k'o, hk'a dehꞈ ga piˇ ve, maˇ hpehꞈ la g'a ngaw ve kaꞈ hk'a hpehꞈ te piˇ ve, chi yawˇ cheuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te piˇ a ve kanˉ hpehꞈ ve. K'o Moˉseˍ anˇ tuˬ te ve, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo anˇ tuˬ te ve teˇ hpaˍ, heh puiˉ hk'aw lo anˇ tuˬ te ve teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha te a ve, Moˉseˍ a cuˇ leh G'uiˬsha te a ve, G'uiˬsha yawˇ kuˬ a ve law, kanˉ chi yawˇ tcuh a ve law, chi tcuh a ve pa taw, kanˇ paˆ kaꞈ hk'a biˇ piˇ ve, hk'a dehꞈ yehˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chaw naˬ gu na-e ve neˇ g'aꞈ tawˆ ve anˇ tuˬ lehˉ ceuˬ te g'a ve, ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te htaˇ, ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ chaw, ngaˬ co-e htaˇ chi hk'e te g'a ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ nawˬ kanˉ chi teˇ maˬ te piˇ dawˇ leh nawˬ htaꞈ tcuh laˇ leh kanˉ chi teˇ maˬ te g'a tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw nawˬ te g'a ve, chi teˇ maˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ a ve, chi hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ maˇ shiˍ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ maˇ na g'a ve teˇ hpaˍ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le tehꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ ceh dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve maˇ heˆ hehˉ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ kuˬ yuˬ a leh awˬ moˍ te hpaˆ chehˇ na kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ caˉ daꞈ leh kaꞈ loˍ ve awˬ g'aˇ kaꞈ awˬ bon kaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve, chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ chi teˇ g'aˇ te htaˇ k'o chi hk'e law, oˇ teˇ g'aˇ te htaˇ k'o oˇ hk'e law, chi teˇ g'aˇ k'o oˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ, taˇ ca k'oˆ taˇ ca tehˆ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh G'uiˬsha yehˇ ve maˇ shuˍ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ kuˬ a ve chaw htaꞈ yawˇ tcuh ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ leh, yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e tcuh laˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ tcuh laˇ, ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ shehˆ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi 2024 hk'awꞈ February 1 nyi gaˬ peuˬ. Ponˬ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ, yaꞈ nyi February 1 nyi htaˇ hpehˇ taˆ tuˬ dawˇ law leh te taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ taˍ taˉ ve k'o, yaꞈ nyi lehˬ shehˆ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, 196 pawˆ teˇ pawˆ bon hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ yaw ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, hpehꞈ la ve kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ g'a maˍ chehˇ ve ngaˬ awˬ to hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ ha htawꞈ laˇ chehˇ ve leh awˬ hk'aw leh edit te laˇ chehˇ ve, hpehˇ taˆ laˇ chehˇ ve, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ ceh tiˉ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai maˇ g'a. Ca taw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shehˆ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ htawˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ yaw maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tcuh laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, bon hkawˇ hpehꞈ ve pa taw na sha ve bon hkawˇ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ heuˆ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, maˇ na gaˇ leh maˇ na ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma sha leh awˬ g'aˇ g'a ve pa taw hk'a leh na chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve pa taw, bon hkawˇ chi htaꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ piˇ leh, nyi ma htaꞈ dawˇ sha piˇ-oˆ. Co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ. Co ha htaꞈ uiˍ la hehˍ la tcuh piˇ tuˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ te gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ tuˬ, k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ chi awˬ hk'aw lo hk'a chiˇ aꞈ taˇ la peuˬ ve, kanˉ chi awˬ pon bon g'a lawˬ la taˉ peuˬ ve, kanˉ chi awˬ pon hk'a taˇ hk'a luˬ la taˉ ve, teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve hpu shi ca ve kanˉ te ve, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha la hpehꞈ tuˬ g'a ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ, awˬ haiˬ awˬ haˉ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon shiˉ g'a leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ leuˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu Iˉsaˍ ve laˇ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh k'oˆ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ G'uiˬsha hkiˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hui te maˇ g'a pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, G'uiˬsha paw yawˇ kaꞈ te ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ pawˆ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ te tuˬ, cawˬ ve hk'e puiˉ tuˬ pon nawˬ maˇ laˇ sheˍ. A shu htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ pa taw, shu tiꞈ yaˇ leh shu fawˉ mehˍ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ tcuh ve hk'e, mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ bon shaˍ hkiˬ kaˇ ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ pawˆ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ te tuˬ, cawˬ ve hk'e puiˉ tuˬ pon nawˬ maˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ nawˬ bon shaˍ hkiˬ hk'a veuˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ laˇ teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ hkiˬ hk'a shehˍ hpaˇ, shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ pon, Yeˍsuˆ chi hk'e bon piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ve